Mantap, eh. Masa lupo, eh. Ha. Oh, gadang lawan tu. Gadang lawan tu. Ha? Ndak lah. Gadang lawan ni mereka. Ha. Eh, giko mambiaknyo. Iyo gadang. Tinggi lawan. Tinggi lawan. Tendangannya tinggi lah. Ndak apa. Hebat tu. Bariknyo lah, nyo. Jauah barik banyak tu. Eh, apo? Gadang lawan. Gadang lawan. Gadang. Timbangnya kurang. Eh, kok tadi nyo samo gadang, cek, main dia tadi, tengok. Hah! Tangkek tadi. Nah, tangkek. Gadang bana lawan tu. Bagus. Tadi. Ha, manyo. Suruah mangko. Lawan guys lah. Oh. Kamera ada. Lo. Dia lah kamera tu. Lampunyo sap, lampunyo sap, lampunyo sap, lampu sap, lampu, lampu. Gadang bana lah. Masuak lawan. Ah. B, B, baru B. Bal, bal. Ya. Nembak. Hah? Sudah nembak. Nak tangkek lo. Nak tangkek ni. Kan nembak ni. Ini, Pak, ya. Jadi, Masuklah kau, kau. Wah, iyalah, iya. Ha, tu. Bagus. Mainkan. Tembak lari. Bal. Bal. Harus mancari poin lah. Iya. Jarak, jarak. Bal. Bal. Gua ni, Pak. Kalau pandai guntiang, Pak. Pinggang, oh, suruh cari pinggang. Bagus. Ah, tu. Hei. Bola. Iko ah. Bal. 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 Mainan taruih, mainan taruih. Awak nan manggigik ni, weh. Mainkan taruih. Masuak. Ah, tu. Kam satu, eh. Lain freelance. Hah? Baru. Kalau nak inyo pandang lain freelance. Iyolah. Tigo ni itu mah. Yo. Kan jaleh tadi dah aponyo tu. Kan leh aponyo tu. Dari tangan ni. Ini kalau awak banyak di sinan Bandaro, ini ndak. Samo je. Jadi spesial ya. Ini apa ni? Berbalikan diri dengan yang menempati sudut. Nak lawan je tu. Tinggi tu, Bang, tinggi tu.